Mian ni jiba salni di borjorago TSF ni Luajimung bai kokborok Swrwngnai Roman script bai simona ni bagui sungjajaka kaisa kotor himbotok pal pal khe Sipaijola district ni joto Swrwngnai rok thanglai DM office o memorandum rwlaikha. Chini video no like, share, tai subscribe khai chini o channel torthani jono support khai jari. Omai kana katal katal koktun mana bagi nai tongdi hayoni ko.